Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan aku. Aku mau ajak teman-teman semuanya hunting, jajan, dan es krim lagi. Tapi kali ini medannya agak ekstrim teman-teman. Kita akan melewati jalan sempit dan terjal. Semoga kita bisa melewatinya ya teman-teman. Tapi aku lupa nih teman-teman membawa ember keramatnya nih. Ayo kita sulap yuk ember keramatnya yuk. Good job. Biar dia datang ke sini teman-teman. Yuk kita sulap yuk. Bim salah bim. Ember keramatnya sudah datang teman-teman. Yuk kita let's go. Hunting, jajan, permen Yupi, es krim. Jajan apa ya yang akan kita ketemukan? Yuk kita jalan-jalan yuk. Wah, belum saja kita berangkat sudah ada sesuatu tuh di pohon pepaya. Ayo kita lihat teman-teman. Nah. Wadidaw, wadidaw. Apa itu ya? Apa itu ya? Kita ambil yuk teman-teman. Kita ambil yuk. Apa ini ya? Wah, ada snack kering teman-teman. Tapi aku nggak tahu ini karakter apa teman-teman. Berbulu-bulu biru. Teman-teman yang tahu komen dong. Bantu kakak komen ya. Karakter apa ini teman-teman? Ini snack kering rasa keju. Yuk kita masukkan ember keramat yuk. Sebelum itu kita cari lagi. Wah, ini teman-teman jalannya tuh terjal teman-teman. Banyak bebatuan. Lihat nih, ada pohon cabai. Dan kita sebentar lagi masuk gang sempit teman-teman. Ayo kita cari lagi. Nah. Wah, kakak menemukan sesuatu lagi teman-teman. Apa ini ya? Wah, kita dekatin yuk, kita dekatin. Wah, apa ini ya? Wah, ini mie kremes teman-teman. Wah, ini pasti enak. Yuk kita masukin ember keramat. Kita ambil lagi teman-teman. Di situ ada lagi teman-teman. Kita ambil. Nah, ini apa ini teman-teman? Ini sepertinya es krim teman-teman. Wah, es krim marshmallow teman-teman rasa coklat. Alhamdulillah. Yuk kita ambil lagi teman-teman. Kita masukkan ember keramat. Good job. Ada lagi enggak ya? Kita lihat di atas ada apa enggak ya? Wah, di atas pohon cabai ada nyam-nyam smile teman-teman. Wadidaw, mantap. Alhamdulillah. Ayo kita panjat dan kita ambil nyam-nyamnya. Gimana kalau kita manjat pohon cabai ini teman-teman? Yuk kita panjat. Yuk. Bisa nggak ya? Bismillah. Wow, aku menemukan sesuatu lagi teman-teman. Apa ini ya teman-teman? Kita lihat yuk. Ini dia ada di dalam pohon nanas teman-teman. Pohon nanas berbuah apa ini ya? Berbuah kacang masaki teman-teman. Lucu sekali ya. Pohon nanas harusnya berbuah nanas ya. Tapi ini unik sekali. Dia berbuah kacang masaki berhadiah teman-teman. Wadidaw. Kita masukkan ember keramat. Nah, apa itu ya teman-teman? Aku melihat sesuatu. Hah? Kakak menemukan sesuatu lagi teman-teman. Di sini ada yogurt cimori drink teman-teman. Rasa apa ya? Wah, rasa buah-buahan teman-teman. Kakak dekatkan ya. Ada pisang, ada mangga, ada stroberi, ada leci. Pasti segar nih teman-teman. Alhamdulillah. Yuk kita masukkan ember keramatnya.
Yuk kita cari lagi. Nah. Wah, tidak jauh dari susu yogurt Cimory, kakak menemukan sesuatu lagi nih teman-teman. Lihat nih, es krim teman-teman, es krim marshmallow rasa stroberi teman-teman. Alhamdulillah. Yuk kita masukkan lagi, yuk kita cari lagi. Di atas sini ada sesuatu juga teman-teman. Wow, ada Oreo mini. Alhamdulillah. Kita masukkan lagi. Nah. Wadidaw. Kakak menemukan susu yogurt lagi kan teman-teman. Kali ini rasa blueberry. Ukurannya mini sekali ya. Tak apa-apa ya teman-teman, kita masukkan. Wadidaw. Semangat. Kita masih belum menemukan permen Yupi teman-teman. Ayo kita mencari permen Yupinya. Yuk. Ayo kita mencari permen Yupi. Apa itu? Apa itu di samping ember keramat? Kakak melihat sesuatu teman-teman, orange. Ayo kita dekati. Wow, apa ini ya? Kayaknya asing banget. Ini mainan wortel teman-teman. Wah, asik ya. Seperti squishy. Nih, bisa dipencet-pencet seperti ini. Kita masukkan ember keramat. Nah, ini kakak belum tahu ini apa ya teman-teman. Wah, ternyata ini permen burger teman-teman. Permen gummy burger teman-teman. Wow, mantap. Wadidaw, enak sekali. Ada 2 teman-teman. Ayo kita masukkan ember keramat. Wah, hampir penuh ember keramatnya. Baru saja mulai, udah hampir penuh. Pasti di gang sempit ini banyak sekali makanan dan jajan ya teman-teman. Ada es krim, permen Yupi, lollipop, dan banyak lagi. Kita lihat yuk di atas ada apa enggak ya teman-teman. Kita cari-cari di atas pohon ada enggak ya. Enggak ada teman-teman. Yuk kita jalan lagi, kita cari lagi. Seperti ini gang sempitnya teman-teman. Wah, kita cari lagi yuk. Nah. Wah, apa itu? Ada ular. Ih, kakak takut ada ular. Tapi ularnya nggak mau bergerak teman-teman. Ayo kita lihat. Sepertinya ini permen Yupi ular teman-teman. Wah, kaget kakak sampean. Wah, ini permen Yupi ular teman-teman. Ternyata saya pikir ular beneran. Wah, kita masukin yuk teman-teman. Yuk kita cari lagi yuk. Nah, kita lihat di atas pohon ini teman-teman. Siapa tahu berbuah marshmallow ataupun permen Yupi ya. Nah, bener kan kakak bilang? Pasti ada. Lihat tuh apa itu? Nah, tuh kakak lihat sesuatu di situ. Yuk kita ambil, kita panjat teman-teman. Yuk kita panjat yuk. Nah, apa ini ya? Wah, ini marshmallow ternyata teman-teman. Wadidaw. Alhamdulillah. Yuk kita masukkan yuk. Wah, udah penuh saja nih. Nah, yuk kita cari lagi yuk. Kita jalan di gang sempit. Wah, kakak juga menemukan lagi teman-teman. Ada jagung teman-teman. Mari kita buat perkedel. Kita masukkan sini. Nah, yuk kita cari lagi. Wah, ada pohon apa ini, berbuah pisang teman-teman. Wadidaw, mantap sekali. Ayo kita ambil teman-teman. Kita masukkan di ember keramat kita ya. Wow, udah penuh saja nih. Nah, yuk kita cari lagi teman-teman. Yuk kita cari lagi yuk. Wah, kakak menemukan mobil Tayo bersama temannya teman-teman. Kamu kenapa di sini? Kamu menunggu siapa? Ayo ikut aku di ember keramat aku yuk. Dung. Hei Tayo.
Kita masuk sini. Dung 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 dung. Masuk. Wah, embernya hampir tidak penuh teman-teman. Hampir penuh maksudnya. Kok hampir tidak penuh sih, kakak ini gimana sih? Hampir penuh sampai tidak muat. Masih ada lagi nggak ya teman-teman? Ayo kita berburu, siapa tahu mendapatkan permen lagi ataupun es krim. Yuk teman-teman, kita cari lagi yuk. Nah. Wah, apa ini di lubang nih? Kakak menemukan sesuatu di lubang teman-teman. Mari kita lihat teman-teman. Apa ini ya? Ini apa nih ya? Hei. Kita ambil ya teman-teman. Iya, susah sekali teman-teman. Ayo. Wah, ternyata mobil pengangkat semen nih teman-teman. Ini kalau di tempatku namanya mobil molen teman-teman. Wow, dalamnya ada permennya teman-teman. Yuk kita masukkan yuk. Kita cari lagi yuk teman-teman. Katanya ada mystery box nih teman-teman. Pasti belum enggak jauh dari sini ada mystery box ya teman-teman. Kita cari yuk teman-teman. Kakak melihat sesuatu tuh di sana, di kejauhan sana. Coba lihat tuh apa itu. Nah, kita dekatin yuk teman-teman. Kakak melihat sesuatu tuh di sana tuh. Apa itu? Yuk kita dekatin yuk. Wow, banyak makanan dan mystery box nih teman-teman. Ada HP di situ teman-teman. Isinya HP beneran atau apa ya? Wah, kakak jadi seneng dan penasaran nih. Ayo kita ambil semua jajan-jajan itu ya teman-teman. Kita ambil satu-satu yuk. Misteri box kakak terjungkal. Aduh, gak apa-apa ya teman-teman, kita benerin. Wah, jatuh semua nih. Yuk kita masukkan satu-satu. Wah, sampai terjungkal saking penuhnya ya teman-teman. Kita masukin lagi. Yuk kita ambil satu-satu yuk, semuanya yuk. Wow, wadidaw, ini ada vitamin CDR teman-teman. Dan ini ada telur jelly teman-teman. Wah, ini pasti seger-seger enak nih. Di sini ada mie teman-teman. Halalalala, lalalala. Wah. Wadidaw, lucu sekali. Kita masukin ini juga teman-teman. Wah, di sini ada permen Yupi teman-teman. Yuk kita masukin teman-teman permen Yupinya. Kita masukin semua ya. Wow, di sini ada permen kipas warna-warni teman-teman. Kita masukin juga ya. Wah, ini ada termometer untuk memeriksa suhu tubuh teman-teman. Wah, ada suntikan juga. Wadidaw, di sini ada ikan lucu sekali. Kita masukkan sini teman-teman. Nah, ini juga ada jelly gummy teman-teman. Ini bukan jelly gummy ya, ini puding ini kayaknya teman-teman, sama seperti puding telur tadi teman-teman. Kita masukkan juga ya. Nah, ini ada telur ajaib teman-teman, telur berwarna merah. Kita masukin juga ya teman-teman. Ini ada telur ceplok juga di sini. Kita masukin. Dan masih ada lagi ikan piranha. Ikan piranha. Ini ikan koi teman-teman. Ikan apa ini ya? Nah, kita pulang. Nah, yuk teman-teman. Sudah penuh nih mystery boxnya, sudah nggak muat nih teman-teman. Kayaknya juga sudah nggak ada lagi nih teman-teman jajan ataupun apa-apa. Kita pulang saja, kita ambil mystery box yang itu tuh. Jangan-jangan tuh berhadiah HP teman-teman. Yuk kita ambil yuk. Kita unboxing nanti ya. Kita masukin sini dulu. Wah, penuh nih. Yuk kita pulang yuk. Gelundung teman-teman, telur ajaib ya. Kita ambil ya. Kita
ambil. Wadidaw, wadidaw. Yuk kita pulang yuk. Sambil pulang kita lihat-lihat di pohon teman-teman, siapa tahu masih ada jajanan di sana teman-teman. Yuk kita pulang yuk. Nah teman-teman, kita jalan pulang nih. Ini hasil kita tadi berburu. Jatuh nih permen yupinya, saking penuhnya semua pada jatuh teman-teman. Kita masukin sini ya. Yuk kita pulang yuk. Wah penuh sekali nih hasil berburu kita teman-teman. Alhamdulillah. Yuk kita sambil jalan pulang, kita melihat di pohon-pohon sini apakah masih ada buah-buah atau mainan lagi atau jajan-jajan. Kita lihat ya teman-teman, kayaknya sudah nggak ada teman-teman. Wah kita pulang yuk. Yuk. Nah kita melewati jalan yang berterjal seperti ini teman-teman. Wah hati-hati ya, biar tidak jatuh. Alhamdulillah kita sudah sampai rumah teman-teman. Oke teman-teman, sekian video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Pencet tombol loncengnya ya teman-teman, biar kalian bisa hunting bareng-bareng aku di berbagai tempat. Oke teman-teman, terima kasih. Jangan lupa subscribe ya teman-teman ya, biar nggak ketinggalan nih. Kita bakalan hunting bareng lagi. Yeay, dadah.